Eesti riigis on meil 9 riiklikku seirejaama, kus siis igapäevaselt mõõdetakse välisõhu saastetaset. Ja just kütteperioodidel on märgata linnades, kus kasutatakse siis kohtkütteallikaid, siis õhu kvaliteet märgatavalt halveneb. Keskkonnateadlik käitumine ikkagi algab õigest kütmisest ja ütleme inimeste teadlikkusest. Tähtsamad asjad õigel kütmisel on see, et võimalusel südate pealt kasutada ainult kuiva puitu, avatud siiber ja piisav õhu juurde voolud küttekoldes. Puit tuleb ahju asetada võimalusel. Maldub restina, ehk siis risti ühtepidi, risti teistpidi ja südade peal. Tule levikul ülevalt alla läbivad eralduvad puugaasid ja muu keemia läbivad leegi ja põlemine on oluliselt puhtam. Seda näitavad ka mõte tulemused. Korstnad tuleb ka regulaarselt hooldada, vähemalt siis kord aastas, nagu potsepad ja korstnad seda soovitavad. Aga lisaks tuleb meeles pidada, et mitte kasutada siis korstna või kolde puhastamiseks siis erinevaid keemilisi vahendeid. Erinevate siis metallisoolade lisamisel siis põlemisprotsessi tekivadki siis dioksiinilaadsed ühendid, mis on esimese astme siis kantserogeenid, ehk see tähendabki, et on otseselt vähki tekitavad.